Þindin er þunn himna sem aðskilur brjósthol og kviðarhol. Þindin er neðan við lungun og heldur við lungun og gegna mikilvægu hlutverki við öndun. Það er stundum talað að anda með þindinni. Maður andar í raun ekkert með þindinni en það þýðir að maður andar alveg og notar öll lungun, þannig að fyrir loft alveg niður í öll lungun. Þá gegnir þindin og kviðarhóli í raun ákveðinu hlutverki við að koma loftinu alla leið þarna niður. Neðan við þindina er svo lifrin og maginn.